täi on riimusi, südanud petsa vadusi, elu mõtetu on sinuta ja ilma selle iluta, viimne lause, mis sa laususi, ikka tekitab veel valusi, armastust ei saa sundida ja puude kirge puuda. Seos on seal metsa vahel sellel ja... Ei ole mingit. Selles ongi point. Mis sealt sõidab? Tüüp ringi või? Ja. Ütle, mis seos on sellega, et too jaame arvastus lõpevalt on näis, üks tüüp tõmbab kässarit. Ma ei tea. No.